السلام عليكم طلابنا، محاضرتنا اليوم عن X-ray films. وضحت لكم ال X-ray films، it's a recording media on which the image is duplicated. راح نتناول بمحاضرتنا the following notes، راح نتكلم عنها نقطة نقطة. Introduction. The image receptors used in dentistry today include film. شو نستخدم يعني؟ نستخدم الفيلم وال film screen combination, duplicating film, electronic sensors used in direct digital imaging and phosphor plate used in indirect digital imaging and CT. Dental X-ray film has evolved since the discovery of the X-ray. يعني التطور الفيلم منذ اكتشاف ال X-ray بال 1895. بال 1896 the first dental radiograph was produced. بال 1913 Eastman Kodak Company introduced the first commercial available pre-packaged dental X-ray film. مش كان هذا ال X-ray film؟ كان ب single emulsion layer، وهسه نوضح لكم ما معنى single emulsion layer وال double emulsion layer. بال 1921 the first machine made packet was placed on the market. يعني أول فيلم صنع ويشبه الفيلم اللي نستخدمه ليومنا هذا. وش بي بعد؟ lead lined حتى يمنع عني ال back scatter. بال 1923 Kodak produced dental X-ray film in two speed، regular and extra fast. بال 1925 double coated emulsion film was introduced, which greatly reduced the amount of exposure necessary to produce the image، وسنوضحها. حاليا the dental radiographic film يكون faster, giving less radiation exposure to the patient and produce improved diagnostic image. Dental X-ray film شو استخدم أنا بيها؟ It's a recording media on which the image of the object was made by exposing this film to X-ray. زين، to avoid film-related error that result in increasing patient exposure to the radiation، لازم أني the dental radiographer must understand the composition of the film، مكونات الفيلم، وال latent image formation، شلون تصير ال latent image. In addition, the dental radiographer must be familiar with the type of the film used in dental radiography as well as film storage and protection. لازم أعرف أنواع الأفلام اللي دا أستخدمها بال dental radiography وشلون أخزن هذه الأفلام. What has happened during exposure of the X-ray film to radiation؟ ايش راح يصير؟ راح نقول لكم انه راح تتكون latent image. شلون؟ X-ray photon interact with the electron of the atom of the chemical emulsion of the film, so the result is analog image, which means the image appear identical to the original. فش صار عندي؟ Latent image formation. يعني شلون صار هاي latent image formation؟ عندنا ال emulsion layer متكونة من silver bromide crystals، وهاي ال silver bromide crystals when exposed to the X-ray photon, so راح تمتص هاي الطاقة مالت ال X-ray photon وتخزنها بداخلها. فايش راح يصير؟ Precipitation of specks of silver in each exposed crystal، و collection of these specks produce invisible latent image and must be processed to convert it to visible image X-ray film. لاحظوا هنا عندنا silver bromide crystals، من تعرضت الى ال X-ray photon امتصتها ال X-ray photon وانخزنت بداخل هاي ال crystals، تصير orange dot. بعدين من سوينا تعرضنا لل developer صار precipitation of specks of silver. زين، وهذا هذه unexposed to the X-ray photon، هذه exposed to the X-ray photon and absorb it. So من نعرضه الى ال fixer راح يشيل لي ال undeveloped وال unexposed ال silver bromide crystals ويبقي لي فقط اللي متعرضه لل X-ray photon، اللي هي specks of silvers، وكونت لي ال image بعد ال processing. فاذا هاي هي ال latent image، وهذه and during processing، وهذه ال image الاخيره بعد ال fixer اللي هي اللي احنا نشوفها. بعد فد مخطط سويت لكم اللي هي ال AgBr، هي silver bromide crystal، when exposed to the ionization X-ray photon حيصير precipitation of silver، وال bromide يتبخر يصير غاز. فايش راح يصير؟ precipitation of silvers. فبمجموع هذني طبعا in the emulsion layer، بمجموع ال precipitation راح يعطيني latent image، وهاي latent image بعدها ما مرئيه الا نسوي لها processing يلا تكون مرئيه. هنا عندي فد different structures يعني بال object خلينا نقول. زين، when exposed to the X radiation، اذا كان radiolucent object راح يسمح لي كل ال X-ray photon passes through it، فراح يسوي لنا precipitation of more specks of silvers، فراح يظهر radiolucent. هنا مثل ال cementum، radio opaque radiolucent structure، فايش راح يمتص؟ جزء من ال X-ray photon، فراح يصير less precipitation of the silver specks of silver. فايش راح يطلع لي؟ راح يطلع لي gray. So ال radio opaque object مثل ال enamel، ال bone، راح يمتص كل ال X-ray photons، فما راح يسمح لاي وحده تمر هنا. فايش راح يصير؟ no precipitation of silver specks of silver، فراح يظهر radio opaque. Film fog، ما معنى ال film fog؟ هو فيلم ضبابي، ال details مالته تكون غير واضحة. زين، شنو السبب؟ شنو تعريفه؟ The film fog is overall gray appearance to the film due to diminished contrast. راح تقل عندي ال contrast مالته. ليش؟ It occur when all or part of the radiograph is darkened by sources other than the primary beam of radiation. يعني تعرض إلى radiation other than the primary beam. بس مثل scattered radiation أو secondary radiation. فهذا ايش راح تسوي لي؟ تسوي لي film fog. بعد شنو هي sources of the causing fogging the film؟ The chemical fog result from imbalance or exhaustion of the processing solutions، يعني ما يعني تراكيزها ما متساوية، زائد يعني شلون نقول مفعول ال processing solution منتهي من كثر ما مستخدمين، فصار exhaustion of the processing، انتهى of the processing solutions. Light fog result from unintentional exposure from the light leaks، يعني ما مقصود تعرض الفيلم إلى light، ف either before or during processing like this. This is fog due to light fog. This is for chemical, due to chemical. Scatter radiation fog result from radiation striking the film from sources قلنا other than the intentional exposure of the primary beam. Type of the X-ray film: intraoral X-ray film و extraoral X-ray film و duplicating film، وكل فيلم له الخصائص الخاصة به وراح نتكلم عنهم بالتفصيل. Intraoral X-ray film. All of the film packet must be light tight and resist to moisture. For these packets must have some degree of flexibility and should be easily to open طبعا in the dark room. لازم من السهولة أنه أفتح الفيلم بال dark room ويكون more flexible. The dental X-ray film packet is composed of four separated components. كل فيلم متكون من أربع مكونات. شنو هي الأربع مكونات؟ ال outer vinyl package wrapper و black paper film wrapper، X-ray film base مالتي، وال lead foil backing. The outer vinyl package wrapper protect the film from moisture, saliva, light exposure. The light photon can activate the silver halide crystals. يعني القصد انه لانه ال light photon يسوي activation لل silver halide، فلذلك خلوا لي من هو ال outer package wrapper حتى تحمي لي الفيلم من ال light exposure. بعد inside the outer plastic cover عندي black paper film wrapper، همينه تحمي الفيلم منين؟ من ال exposure to light. بعد ال X-ray film base، شنو هي هاي؟ This is inside the black paper wrapper recording the image of the oral structure when exposed to X-ray. In addition, the packet contains شنو؟ Lead foil backing، يصير قلنا بال non exposure side. هاي ليش خليناها؟ حتى absorb the unused radiation for protecting the patient and the film from backscatter، اللي هي secondary radiation that cause film fog. ف this foil has a design of herringbone pattern. فمن اخذ x-ray بالاتجاه الخطا راح تظهر لي صوره ال herringbone pattern، وهاي راح نوضحها بال artifact. هذه مكونات الفيلم. هذا الغلاف الخارجي اللي يحمي قلنا الفيلم من ال saliva وال moisture وال light photon، وهذا ال lead foil back فقط من جهة ال non exposure side مثل ما قلنا لكم، وهاي ال black paper ال wrapper اللي تحمي الفيلم من ال light photon، وهذا الفيلم اللي أني أستخدمه. زين، ال film packet شبيه؟ بي front side وبي back side. ال front side اللي هو white side facing the teeth and the x-ray beam، ولذلك خاف تنسى اللون، لونه white بلون الأسنان. زين، ال back side اللي يكون تجاه ال tongue أو تجاه ال palate هو non exposure side واللي بيه ال lead foil. زين، شنو هاي الدائرة؟ هاي it's raised dot، شوف تظهر بكل الطبقات raised dot، هاي اللي يعني توضح لي ال exposure side، زائد ال raised dot تساعدني بال orientation of the film، شلون اخلي الفيلم وشلون اقرا للفيلم من اني مسويت له processing. زين، من انطيك واقول لك هاي هذا الفيلم ال upper لل lower، left، right، عن طريق ال raised dot راح تسوي لي orientation للفيلم. بعد ايش عندي؟ عندي هاي قلنا ال black paper وهذه ال lead foil. هنا المقطع يبين ال dot، it's convex concave dot. زين، convex toward the exposure side و concave toward ال back side of the film. هنا كأن فيلمين، فيلم بي فيلم not contain lead foil وفيلم contain lead foil. صورة عجبتني وخليت لكم إياها توضح شو تسوي ال lead foil. زين، هنا من تعرضت الفيلم إلى ال x-ray، ال tissue behind the film will exposed to the backscatter radiation. زين، فسوت لي، رجعت قسم منها تعرضت لل tissue، قسم منها رجعت للفيلم، فسوت لي film fog. اللي هنا الفيلم بي lead foil، هذا الرصاصي lead foil، فمتعرض الى ال x-ray photon، امتص كل ال scattered radiation اللي behind او ال x-ray photon اللي behind the film. زين، يعني احنا مو هنا ال base of the film وصل لل black ولل aluminum foil وتوقف، فما وصل لا لل deep tissue ولا رجع back scatter للفيلم. فهذه فائدة ال lead foil. Composition of the X-ray film. The film base is coated on both sides, thus it's referred to double-sided emulsion. قلت لكم هسه أوضح لكم شنو معنى ال emulsion. double-sided يعني الفيلم من الجهتين يكون ب double-sided emulsion layer، وهاي تكون more sensitive to the X-ray photon. راح نتكلم عن مكوناتها. هاي معناها إنه الفيلم أشوفه من الجهتين، معناها أشوف الفيلم من الجهتين، وبعد يكون more sensitive to the X-ray photon، فأحتاج إلى X-ray photon numbers أقل حتى تعطيني ال good image. زين، فلذلك راح أقلل ال radiation لل patient. زين، هسه راح نتكلم عنها بالتفصيل. Clinically, this means that the radiograph can be viewed correctly مثل ما قلت لكم on either side. Previously with single emulsion راح أشوفه فقط من جهة ال emulsion side. بعد the film has button، عفوا، the film also has button or orientation dot اللي قلت لكم عليها، اسمه convex concave area indicate the film facing the tooth side وال non exposure side، وأقدر أسوي film orientation. Chemical composition of the X-ray film. هسه المكونات الكيميائية بالتفصيل راح نتكلم عنها. أول طبقة قلت لكم عليها ال emulsion layer. زين، the emulsion is sensitive to the X-ray and visible light. So the emulsion is composed of fecal matrix which hold the silver halide grain and the trace amount of silver component or compound and gold. So as to enhance the sensitivity of the silver halide grain to the X-ray photon. زين، silver halide grain هي عبارة عن شنو؟ عبارة عن silver halide، عبارة عن silver زائد halide. من هو ال halide أو الهالوجين؟ هو bromine or iodine، فلذلك silver bromide and silver iodide is the two silver halide crystals found in the film emulsion. زين، ايش قد النسب مالتها؟ 80 إلى 99 silver bromide و1 إلى 10% silver iodide. Silver iodide شو يكون؟ يكون larger in diameter، فيكون more sensitive to the X-ray photon. Fecal matrix، هذا كلها ال silver هذه crystals وين قاعده؟ قاعدت لي بال fecal matrix. هي شنو هي ال fecal matrix؟ هي عباره عن gelatinous or non gelatinous substance، سواء gelatinous او non gelatinous، هي فد matrix تتوزع عليها، تسوي لنا distribution and dispersion of the silver halide grains on the film. راح توزع لي هذه ال silver halide grains on the film. زين، بعد وال gelatin absorb processing solutions and allow chemical to react with the silver halide crystals. هسه نجي على ال base. ورا ال emulsion عندنا ال base. The film base is a flexible piece of polyester plastic 2 بال 10 ملم in thickness. بعد requirement of ideal base، لازم should be support the emulsion، يسند ال emulsion، should have enough flexibility to enable easily handling of the film، more flexible حتى أقدر أخلي الفيلم بالطريقة الصحيحة inside the patient mouth. بعد it should be uniformly translucent and should not hamper the diagnostic quality of the film، وما يأثر لي على خصائص ال image مالتي. It should be able to withstand the effect of chemicals in the processing solution. زين، ورا ال base ايش عندي؟ عندي ال adhesive. It is usually applied in between the emulsion and the base. ليش؟ To improve adhesion between the two. من اسمها adhesion، تحت تسمح لي الالتصاق التام between the emulsion and the base. بعد عندي protective layer، هي additional layer تكون gelatinous substance. هاي شو تسوي لي؟ تحمي لي الفيلم من scratching or contamination of the film during handling or contact with the processing tank, and is also protect the film from pressure of the roller of an automatic processor. هذه مكونات بشكل دقيق. هذا عندنا الفيلم، هاي عندنا ال adhesive اللي تكون between the emulsion layer and the base. هنا هم ال adhesive between the emulsion layer and the base. زين، وبعد ال protective layer اللي قلنا هي شنو؟ Additional layer تعتبر ك overcoat للفيلم ومتكونة من gelatinous substance وتحمي الفيلم من scratching and contamination. فلذلك سموه double emulsion، انه ال emulsion تكون من الجهتين، من الجهتين، هذا جهتين لل base مالتي. Type of intraoral film. Intraoral film packet come in five basic size. هسه according to the number شلون أقسمه؟ كل ما أكبر، بالأكبر الرقم كل ما يكون large. ف 0 لل child، 1 narrow anterior، 2 لل adult size ال standard اللي أنا أستخدمه، وال3 لل bite wing، وال4 occlusal film. زين، three type of intraoral film are available، يعني according to the orientation inside the patient mouth. شلون؟ عندي periapical وعندي bite wing و occlusal. ال type 1 اللي هو ال intraoral periapical film used to examine the apical area of the tooth and the surrounding structure. الأحجام مالته شنو؟ 0 لل child، 1 لل narrow anterior، و 2 لل adult standard film size. بعد type 2 bite wing is used to examine the crown of both maxillary and mandibular teeth on one film. زين، وهذا شو استخدمه بعد؟ يشوف لي ال interproximal area وال bone height level وال periodontal health، ال interproximal caries so between two teeth، وال size include size 3. Type 3 اللي هو ال occlusal film used to demonstrate area larger than the appearing in the periapical film. The size is 4. هاي بالتفصيل، slide واحد ضم لي كل الأفلام. 0 قلنا لل child، 1 لل narrow anterior، 2 ال standard اللي أنا استخدمه لل adult، و3 لل bite wing، وشو يكون؟ يكون narrow، يكون long. زين، وال4 الى ال occlusal. شوفوا ال view، هذا ال upper anterior periapical، وضح لي ال tooth and surrounding structure. هاي for upper، هذا for lower، هنا for lower posterior teeth. شوفوا ال tooth and surrounding structures. هنا bite wing، طاني ال crowns of upper and lower on one film، زائد شوف لي ال bone level، شوف لي ال periodontal health، شوف لي ال interproximal area of caries, decay, filling، يعني health of the teeth without periapical area. زين، هذه occlusal view، هاي for lower، ثاني شوف لي area. Larger than area seen by intraoral periapical وال bitewing. وهذه occlusal view for upper segment أو upper maxilla. زين، هذا bitewing شلون أنا أسوي؟ شوفوا هاي ال wings اللي قلت لكم عليها، نخليها بال front side of the film ونخلي ال patient bite on this wing ونوجه ال X-ray perpendicular to it. فايش راح تظهر؟ راح تظهر ال crown of the teeth on one film. Intraoral film speed راح يقسموه according to the speed. The speed of the X-ray film depend on شنو؟ Sensitivity of the silver bromide crystal وال size of these crystals. So كل ما يكبر حجم ال silver halide crystal، كل ما تزداد سرعة ال X-ray film، وكل ما راح نقلل exposure to the patient. زين، film speed sensitivity is determined by the following اللي قلت لكم: the size of the silver halide crystal, thickness of the emulsion و presence of specific أو special radiosensitive dyes. زين، شلون هذا قسموه؟ قسموه according to the alphabetical classification from A to F. فال A هو ال lowest، وال D وال F يكون أسرع، faster. وبال dentistry احنا نستخدم ال D وال F are used in the intraoral radiography. بعد لهنا راح نتوقف طلابنا حتى تكون محاضرة كاملة عن ال intraoral film. Thank you.